Sa headlines kan mga barata, huring aldaw kang registration sa Commission on Election, liwat na pinagruso nin mga maparehistrong bagong botante. Duwang barangay tanod kang barangay Tabuco, Siyudad kang Naga, positibo sa paggamit nin illegal na droga. Salpo ka nin tricycle, asin bus sa Banwanin Bao, Camarines Sur, sa Ruangadan. 15 milyones pesos na kantidad din illegal na droga na kumpiskar kang Naga City Police Office ngunya na bulan kang Enero. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Duwang barangay tanod kan barangay Tabuco, Siyudad ning Naga nagpositibo sa paggamit nin illegal na droga matapos ang ginibong drug test kan Sudma. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung si Mayor Nelson Ligacion Kasudma nag-anunsyo na may anom na empleyado kang lokal na gobyerno ang positive sa paggamit subot ng illegal na droga, si punong barangay Elisa Carmon naman kang barangay Tabuco, Siyudad kang Naga nagkumpirmar na duwa sa sayang barangay tanod asin bakong barangay Kagawad ang positibo sa ginibong drug test Kasudma. Ang duwang barangay tanod ang iniladawan ni Barangay Kapitan Carmona na mga veterano na sa serbisyo alagad na tintaran lang sa pagnamit ng illegal na droga. Na may nagduwa pong positive na barangay tanod, namundo po ako ninhuli ta ito po mga veterano na po mga barangay tanod. Naday ko po inaasahan na naggamit pa lang sinda. Nagtuga man po sinda sa kuya na nagamit po da sinda na ano lang po sinda na garo na engganyo lang. Dahil tagan na po da itong nagdara. Siguro, aram mo na po baga ang tentasyon. Minsan, dahil naiwasan po Tubod man ang barangay Kapitan kan Tabuco na mabago pa ang nasabing duwang barangay tanod. Kaya plano niya ining patawadon. Pinag-urulan mi po na dahil ko po sinda halion. Tatawan ko pa po sinda ng chance. Asin ko magpositibo giraray sa confirmatory test. Kung another pa po mag-positive po sinda, mana po akong magigibo kundi sinda po tanggalon sa serbisyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maging ang opisina ni City Administrator Elmer Baldimoro ang nagahalat kan mga resulta kan confirmatory test kan mga opisyal asin empleyado nin barangay na nagpositibo sa paggamit nin illegal na droga. Ang intervention sa mga ini ang madepende man subuot sa rekomendasyon kan Naga City Dangerous Drug Board na nagdidepende kung haloy o dai pa sa paggamit nin illegal na droga ang nasabing persona. Yan po yan, discretion man po yan kang barangay. However, syempre, dumong po sa mga subjects inda so sa mandatory rehabilitation. It will depend duman sa extent kang paggamit ninda. So, i-determine po kang Naga City Dangerous Drugs Board o itong NCDDB kung ano po itong recommended rehabilitation na gigibuhon sa inyo. Padagos pa sa mga bareta, siring kan inaasahang ruso ngunyan ang mga naglalamag sa huring aldaw kan pagpaparehistro sa Commission on Election sa Siyudad ning Naga. Detalye sa report ni Melvin Machado. Siring kang dati pilang ngunyan sa Commission on Election digdi sa Siyudad kang Naga ang mga maparehistro asin mga mapa-update kang sedang record arog kang pagsalida ng status kung nag-agum na o mapatransfer ng ibang barangay o banwaan. Basado sa pagmonitor ni Atty. Mike Julia, City Election Officer kang Naga, pun kang Desyembre kang nakalis na taon hasta kasudma, igwa ng 3,300 na nairehistro ang Comelec Naga, madadagdagan pa ini kan maililista ninda ngunya na aldaw na pwede makaabot sa 200 hasta 300 na maparehistro. Ang nasabing bilang idadagdag sa 119,190 na botante para sa enterong Siyudad kang Naga. As of December 5, 2022, Barangay SK election kota. Ang voting population kanaga 119,119. Di in-expect na madagdagan ng 3,000 ngunyan na registration. Di more or less mga 122,000 arkean. Pero syempre mabawas pa kita dyan itong mga gadan, halion ta sa mga gadan. Tapos syempre itong mga transfer outside Naga City, itong nag-register naman po sa Naga, ito po ang satuyang halion na sa listahan. Sa isyu kang pagpapalawig raray kang registration, marumarom na subot ang paglaom na mangyari ini. Baka may napakitang extension tanginot na daw ko sa national news kasi bago pag
down ka radyo, na may probability na pwedeng mas amay ang eleksyon. Tapos sa Supreme Court, baga may petition sa Atty. Makalintal na i-declare nga unconstitutional itong mga postponement. Mientras tanto, hasta alas 8 ng banggi, matiner sa sedang opisina ang mga taga-Comelec para asikasuhon ang mga pwedeng mawalat o matada na maparehistro ngunya na huring aldaw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, apwera kan huring aldaw kan pagpaparehistro sa Commission on Election, ngunyan man matapos ang Business One-Stop Shop kan lokal na gobyerno kang Naga na pinag-extender hasta sa katapusan kang presenteng bulan. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro na abot na kan lokal na gobyerno kang Naga ang 9,000 na mga negosyante sa syudad na pinag-renew ang sa indang mga business permit. Nangangahulugan man subuot ini kan halangkaw na inkriso na makukuha kan lokal na gobyerno kang Naga na maggamit sa mga proyekto para sa mga taga-Naga. Na-attain na po si target na 9,000 business establishment na nakapag-renew. However, dinalauman ta po ngunyan na madagsa alagad may na po ng extension kaya last day po ngunyan. So hanggang man ini atya na alas 8 ning banggi. So overtime man po si mga personahe kang City Treasurer's Office asin ibang mga opisina na halaton po na makapag-renew ning business license ngunya na pagkaldaw. Sa iba pang bareta, PNP asin bar owner sa Barangay Triangulo, Ciudad ng Naga nakatalaan na mag-urulay huli kang dain na pupundong kariribukan sa mga inuman. Ang huring biktima, 2 pulis na sinuntok asing pinagkwilyuhan kan mga suspek. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Plano ngunya na magkaigwa giraray nin pag-urulay ang mga bar owners asin na PNP matapos na magkaigwa nin insidente nin kariribukan na kanakalihis na banggi sa nasabing inuman na kung sa'y nasuntok asin na pigkwelyuhan pa ang nasaro sa mga pulis ka na mga burat na sospek sa kalabaan ka na Diversion Road, Barangay Triangulo sa Ciudad de Naga. Sigun ki Police Major Alex Sumayaw, nagpadara na nin communication letter ang PNP sa nasabing mga inuman tanganing pag-ulayan ang security measures asin na masyertong din na mautropa ang insidente. Ikaw po kitang pagibong communication surat sa mga owners kang mga tenants kang nasabi ng establishmento para makaigwanan po kita ng refresher, pag-uurulay, intervention na naman dahil sa mga nangyaring araw kayo ni. Kang manunuturan po kang nainot, mga nangyari, kang pagkaigwami kahit ng pag-uurulay diraray, mga plano, anong dapat gibuhon, sisilangan dapat palaugon, sisilangan dapat tawan ng mga araw kayo na mga hinumon. Saron naman po yan sa utron tata para mapundo, ma-edukatan naman ang mga parainom and yung may mga sadiri kang mga inom-inom na yun. Dagdag pa kan opisyal na mas marahay kon may bugtak harani sa nasabing mga bar ang pigpaplanong relocation kan estasyon asin ninahalat pa donasyon kan daga na pagsasadirikan sa rongmola sa nasabing lugar. Kung talagang mangyayaring dyan ang may lalagang station kang standard building kang Police Station 5, saro po yan sa kukonsiderar na strategic point, strategic area para sa police station. Dahil yaon dyan ang inaapod na convergence zone, sa convergence zone, napigta tao, pag-weekend. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, salpukan in tricycle asin motorsiklo sa Baaw, Camarines Sur, Saro, Gadan. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48.
maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, Naga City Police Office ipinapasairaron ngunyan kang NAPOLCOM sa inspection as in monitoring. Ang detalles aramunta sa report ni Melvin Machado. Sa laog ning sarong simana matiner sa siyudad ni Naga ang grupo kang National Police Commission sa pamamayon ni Regional Director Ramon Reneses para sa sedang taonan na pagkundusirin monitoring as in inspection activities sa gabos na istasyon kang PNP sa Bicol kung saan enot ang Naga City Police Office. Kabali sa hihilingon iyang compliance kang Naga City PNP sa mga kasuguan ka nasabing ahensya. Pupulsuhan man ang bilog na operation kang Naga City PNP asin ang seda mga accomplishment. Susog kinapul kong Bicol Regional Director Ramon Reneses ang resulta kang sedang monitoring ang magiging sukulan man subuot sa masurunod na iluluwas silang kasuguan para sa PNP. Tinitingnan namin yung compliance nila sa mga policies, issuances, rules and regulations ng NAPOLCOM. In the same way, kung paano po yung kanilang operations dito sa sa Naga City Police Office, including yung mga accomplishments po nila, pati yung mga targets, kung alin po kung anong mga possible na problema. In the same way po, dito namin nakikita kung paano kami mag-a-adjust ng mga policies namin. Kung meron po kami mga policies na kailangang i-amend o maaaring kailangan namin gawin, dyan po namin nakikita, nakukuha po namin yan sa result ng mga inspection at saka itong monitoring activities na ginagawa namin. Mayo masubot tinataong grado sa mga istasyon kang PNP na pinag-i-inspection kang NAPOLCOM. Alagad, ang gabos subot na obserbasyon ang pwede makaabot sa opisina ni PNP Chief Azurin. Actually po, hindi naman namin gine-gradean yan. Pero kung ano man na makita namin, kinokol namin ang attention ng head of office for this it's either the PD or the CD. In the same way po, ina-elevate din natin yan sa kay RD ng Pro 5. At kung mga policies na po talagang kailangan na sa NAPOLCOM mismo, sa central office namin, and pwede rin po namin i-copy furnish si Chief PNP dito.
Mientras tanto, inibahan man ni Naga City Police Office Director Police Colonel Nelson Pacalso ang grupo ka mga taga Napolcom sa opisina ni Mayor Nelson Ligacion para mag-courtesy call. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Sa satuyang police report, salpukan in tricycle asin bus sa Banawaan kan Baaw, Camarines Sur, saro ang pinagbawian in buhay. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadan ang sarong tricycle driver matapos na mabunggo kan sarong pampasaherong bus sa Kalaban kan Barangay San Francisco, Baaw, Camarines Sur, pasado las 7 Kasubanggi. Nabistuan na gadan na driver na si Marca Joseph Samonte, 37 anyos, residente kan Huban, Sorsogon. Sa report kan na Philippine National Police, gikan sa Naga ang biktima asin pasirin na sa Sorsogon kan makabungguan ang sarong pampasaherong bus na nag-overtake sa sarong bihikulo. Ninhuli sa banggaan, haros marunot ang tricycle asin inutan na porsyon kan bus. Kabaliman sa nairido ang konduktor kan bus na si Ramona Montaño, natulos man ang pigdaran sa ospital. Kabali na ang tricycle driver alagad biniwanin buhay. Salbado man ang nasa 30 nga pasahero kan bus asin nasa kustudiya na kan PNP Baaw. Ang nasambitan ng driver kan bus na si Darwin Fontejon, 52 anyos, na natubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, matapos ang sunod-sunod na anti-illegal drug operation kang Naga City Police Office ngunya na Enero, aabuton subuot sa 15 milyones pesos ning kantidad nin illegal na droga ang natipon kan mga otoridad. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Ngunya na bulan nin Enero, pigbiklad ka Naga City Police Office ang mga naging akomplishmento sa mga operasyon kontra sa illegal na droga sa syudad ni Naga. Sigun ki Police Senior Master Sergeant Toby Bungon, ngunya na bulan nasa 12 operasyon kontra illegal na droga ang nairehistro na kung saan nasa 19 individual ang nagka-aresto asin nagkakantidad man na 15 million pesos ang na-recover na illegal na droga. Gabos-gabos mo na January lang, January 30 mo yan, igwa na kitang 12 na successful anti-illegal drug operation o bypass operations na nagkakantidad kung lampas 15 million pesos worth ng Cebu ang sa tuloy na confiscate. Sa mga operasyon pong ini, 19 gabos, 19 ang sa tuloy ang arestado and nakasuhan na po ni gabos. Sa ngunyan ang nasabing mga drug personality ang gabos naman nakasuhan sa pagbalgar sa RA 9165 One Comprehensive Dangerous Drugs Agob 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Oplan Kalusugan sa Department of Education pinagsisilibrar ngunya na simana. Detalye sa aramon taman sa report ni Melvin Machado. Puon kasudma, Enero 30 hasta Pebrero 3 pinagsistilibrar ang Oplan Kalusugan sa DepEd o OKD kung sa'y nagkaigwa kang sedang kick-off program ang mga taga DepEd Naga kasudmang aldaw na Lunes sa Division Office na inatindera ni Naga City Schools Division Superintendent Dr. Manny D. Guzman. Susuki Dr. Joanne Sebastian, Medical Officer kang DepEd Naga, sa aga gigibuhon man ng Dental Day asin susunudan kan OKD Conference. Starting January 30 to February 3 for this week. So we had the kick-off activity dito sa division. Yan. And then on Wednesday, on February 1, we have Dental Day. On February 2 and 3, we will have the OKD conference. Hulit na salud ang pinag-uulayan, may parte man subod na tutukaron ang mapadapit sa mental health issue. Usually po talaga we discuss mental health. So ngayon, dun sa OKD conference, we will be having a session there with our OKD mental coordinators and with our OKD focal. Sila po yung pinakang lead ng buong OKD to find out kung ano po yung mga naging experiences nila. So may sharing of accomplishments and then learnings from each other's accomplishments. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang
bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligdisan na yan sa GNN TV. 48 Naga, News Break.